O, Proszę. jakaś tam wyda. Mamy sytuację, jak zmienia się dyskurs polityczny w kraju, różnego rodzaju wojny plemienne, to możliwość pokazania tej swojej górnośląskiej tożsamości jest szczególnie ważna, dlatego tutaj jesteśmy, żeby ją pokazać. Jestem pożobieninem od 6 pokoleń i jak ostatnio szukałem jeszcze Tam swojej starczy ci głębiej, stopy. to tak naprawdę od 200 lat ponad moja rodzina mieszka na Górnym Śląsku, więc czuję się po prostu odpowiedzialny za przyszłość tego regionu i tutaj jestem. W mojej rodzinie zawsze tradycja śląska była kultywowana i naprawdę to jest dla nas coś bardzo istotnego, bo to jest W tym działkę widziałem. Gorzelik. A! To jest... Tylko chcemy tutaj pokazać, co jest dla nas naprawdę ważne. Nie gada po śląsku. Pierwszy rozwój, że Ślązok. O! Urodziłem się jako Ślązok. Mieszkał mnie na Śląsku, ale umrę jako Ślązok i chcę tutaj pomagać. To jest obowiązek Ślązoka, każdy Ślązok powinien tu O. być i hajać się o nasze rechty, o Gotka, o Nacyjo, o historię. To nowi śląsko. Wysłowice.